Babu hifdzil ilmi ay hadza babu hifdzil ilmi. Tawi iki bab nerangno ngapalno ilmu. An Nabi Hurairah radhiyallahu anhu kala ngendika sapa Abu Hurairah ngendika ing innan nas yaquluna aktsara Abu Hurairah. Innan nas sak temene menungso iku yaquluna iku padha ngucap sapa Anas. Ngucap ing aktsara Abu Hurairah. Aksara ngakehno hadis sapa Abu Hurairah sapa Abu Hurairah. Walaula ayatani lamun ora ana utawi ayat loro iku maujud. Fi kitabillahi ing dalem kitab Allah rupane Quran. Mahaddatsu mongko ora cerita hadis sapa ingsun hadisan ing hadis wiji. Semaya telu nuli maos sapa Abu Hurairah maos ing ayat innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda. Ila qaulihi tumangka maring dawuhe Allah rupane dawuh Ar-Rahim. Dua ayat innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Ayat 1. Ayat yang pertama, illal ladzina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim wa anat tawwabur rahim. Itu ayat yang kedua. Inna ikhwanana minal muhajirina. Inna ikhwanana sak temene pira-pira dulur kita minal muhajirina saking pira-pira wong muhajirin. Karena iku ana apa kelakuan. Kada iku ana apa kelakuan iku yashhulu iku ngetungkulake. Nyibukno hum ing ikhwanana apa asafku apa dodol tinuku bil aswaki ing dalem pira-pira pasar. Wa inna ikhwanana lan sak temene pira-pira dulur kita menel ansori saking wong ansor kana iku ana apa kelakuan iku yashhulu iku ngetungkulake hum ing ikhwanana al amalu apa kerja fi amwalihim ing dalem pira-pira bondone fi amwalihim ing dalem pira-pira bondone ikhwanana. Wa inna Abu Hurairah talan sak temene Abu Hurairah kana iku ana sapa Abu Hurairah iku yalzam iku netepi sapa Abu Hurairah mulazamai Rasulullah ing utusane Allah sallallahu alaihi wasallam li shiba ibadni krana wareke wetenge Abu Hurairah. Wa yahduru lan nekani sapa Abu Hurairah mak ing perkara la yahduru kang ora nekani sapa ikhwanana. Wa yahfadzu lan ngapalno sapa Abu Hurairah mak ing perkara la yahfadzu kang ora padha ngapalno sapa ikhwanana. Bab ini menjelaskan tentang keutamaan menghafalkan ilmu. Hadis diriwayatkan dari Abu Hurairah. Innan nasa yaquluna aktsara Abu Hurairah. Orang kan banyak berkomentar tentang Abu Hurairah. Memang Abu Hurairah itu hebat. Abu Hurairah itu salah satu sahabat yang masuk Islam akhir, tapi banyak meriwayatkan hadis dari Rasul. Bahkan Imam Syafi'i berkomentar tentang Abu Hurairah. Ini Abu Hurairah ahfadzuman rawal hadis fi asri. Abu Hurairah itu orang yang paling banyak meriwayatkan hadis di masanya. Bukan hanya Imam Syafi'i, tapi sahabat pun juga berkomentar tentang keutamaan Abu Hurairah ini. Ibnu Umar contohnya, pada saat beliau menghadiri prosesi pemakaman Abu Hurairah, beliau mengatakan, "Kana yahfazu 'alal muslimina hadisan Nabi sallallahu alaihi wasallam." Abu Hurairah itu orang yang paling banyak hafal hadisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hasil Abu Hurairah kemudian menyampaikan hadis ini kenapa? Karena begini, Abu Hurairah itu jadi perbincangan banyak orang, jadi trending topik lah istilahnya kalau sekarang. Banyak sing ngomong-ngomong Abu Hurairah loh, hafal hadis akeh. Padahal wong isek mlebu Islam ya lagi, tapi kok hadis yang diriwayatkan mengalahkan sahabat-sahabat yang lebih dulu masuk Islam. Ga aksara inna nasa yaquluna aksara Abu Hurairah. Dari situlah kemudian Abu Hurairah sedikit resah. Resah kenapa? Jangan-jangan mereka kemudian timbul keraguan tentang hadis yang beliau riwayatkan. Cah nom, tapi apal hadis khawatir jangan-jangan ada sebagian dari mereka kemudian ragu. Iku sahih tenan tahu gak sama Kanjeng Nabi bener atau tidak. Terus beliau dawuh walaula ayatan fi kitabillah ma haddatsu hadisan. Andaikan tidak ada dua ayat ini maka saya tidak akan pernah cerita hadis satu pun. Dia mengatakan innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nas fil kitab ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul lain. Orang yang menyimpan ilmu yang telah diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul lain. Allah akan melaknat, malaikat juga akan melaknat. Artinya
ada kewajiban bagi orang alim itu untuk menyampaikan ilmu yang dia miliki. Untuk menyampaikan ilmu yang dia miliki. Ini tanggung jawab besar. Sehingga Abu Hurairah merasa ada tanggung jawab ini, akhirnya beliau berani untuk menceritakan apapun yang beliau lihat dan beliau hafal dari Rasulullah SAW. Ini beliau sampaikan agar mereka, para sahabat yang lain itu benar-benar mantap dan yakin bahwa hadis yang diriwayatkan itu benar-benar dari Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan tentang ayat itu memang banyak tafsiran dari para mufassir. Ada yang mentafsiri demikian. Yang dimaksud dengan orang innalladzina yaktumuna itu siapa? Itu adalah ahbarul Yahud wa ruhbanun Nasara. Pendeta-pendeta Yahudi dan Nasrani. Mergo alladzina katamu amra Muhammadin. Wong Nasrani itu sudah menyimpan tentang sifat Muhammad yang sudah dijelaskan. Wong Nasrani itu jane wis ngerti Nabi akhir zaman itu bagaimana, sifat-sifatnya bagaimana, tapi dia simpan. Tidak dia sampaikan. Terus pendeta Yahudi juga demikian. Mereka tidak menyampaikan hukum tentang rajam. Yang mestinya itu ada di kitab mereka, tapi ternyata tidak disampaikan. Itu sebagian ulama mentafsiri demikian. Sebagian lagi menafsir begini, siapa sebenarnya alladzina yaktumuna itu yang mendapatkan ancaman yang luar biasa dari Allah? Itu adalah kullu man katamal haq. Setiap orang yang tidak mau menyampaikan kebenaran. Faya amatun fi kulli man katama ilman min dinillahi yahtaju ila basi. To yuhtaju ila basi. Itu umum, artinya ayat itu atau ancaman itu umum bagi setiap orang yang punya ilmu agama, tapi dia tidak mau untuk menyampaikannya padahal ilmu itu butuh untuk disampaikan. Masyarakat butuh karena belum tahu. Tapi dia tidak mau menyampaikan. Itu masuk dalam ancaman innal ladzina yaktumuna ma anzalna, terus ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'in. Dari berbagai tafsiran itu akhirnya kemudian Ibnu Hajar dalam Fathul Bari itu menyatakan dengan redaksi demikian, wa tahqiqul ayat annal alim idza qasada kitmanal ilmi aso. Wong alim iku nek sengaja nyimpen ilmune mak iku dosa. Ana wong alim duwe ilmu, sengaja dia tidak mau menyampaikan ilmu yang dia miliki, maksiat, dosa. Wa idza lam yaksidhu lam yalzamhu tabligh. Kalau dia tidak sengaja, bukan karena dia tidak mau, mungkin karena ada hal lain, lam yalzamhu tabligh. Tidak wajib dia menyampaikan. Contoh. Tapi dengan catatan idza arafa annahu ma'awirihi. Kalau dia tahu bahwa ada orang alim lain selain dia. Dia begini, wong alim itu bukan kok terus dia harus wajib untuk menyampaikan ilmunya, enggak. Tapi kadang juga tidak wajib. Tapi selama masih ada orang alim lain yang kapasitasnya sama dengan dia, nah itu gak nyampe gak apa-apa. Mulane nek ulama-ulama iki biyen iku nek ditakoki kan begitu. Aja takok aku, takok iku. Karena memang masih ada orang alim sekapasitas dia yang tapi lek wis gak ono ya beda meneh. Nek wis gak ono nek ditakoki ya dijawab. Gak ono. Jangan sampai disimpan. Ojo kayak sebagian santri sing ketawaduan iki mau dikongkon apa wae mah. Padahal di sekelilingnya sudah tidak ada orang yang mampu. Kang iki hukumnya apa Kang? Mboten ngertos. Enggak tahu itu karena memang dia orang ngerti apa karena ketawaduan. Walhasil masyarakat yang lain juga tidak ada yang tahu tentang hukum itu. Kalau dia sendiri yang tahu kok sampai diam, maka akhirnya orang yang tanya ini akan mencari orang lain yang semestinya dia tidak tahu tentang hukum yang dipertanyakan. Akhirnya jawab sakarepe dhewe. Jawab sakarepe dhewe krungu santri mau akhirnya lagi gremeng. Jawab ngono hukum iku kok ora ngono asli tapi ngene. Isane nek ngomong mburi tok, dikongkon maju gak gelem senengane. Ini
delok dhisik kira-kira ana tagak sing iso nek ditakoki wong. Kapan ora ana sing iso? Ya sampeyan jawab. Saya harus simpan. Ampun kula mboten saged. Oh, nek sampeyan ora iso, ora gelem jawab, engko wong iki akhire takok marang wong liyane yang orang lain ini dia sebenarnya tidak tahu tentang hukum, tapi wis kadung ditokohkan. Sebenarnya dia tidak tahu tentang hukum, akhirnya jawab sakarepe dhewe. Nek wis jawab sakarepe dhewe krungu awakmu mung iso ngrasani. Ngono kok kiai hukum semestinya halal kok jadi haram umpama begitu. Itu lah salah dhewe. Kenapa sing dekne itu sebenarnya tahu tidak mau menyampaikan pengetahuannya itu kepada orang yang tanya. Hasil wong alim itu mau hukumnya. Nek pancen sengaja nyimpen ilmu ya maksiat, nek ora sengaja ora wajib tabligh nyampaikno. Catatane kalau memang isih ana wong alim liyane. Nek wis gak ana wong alim liyane ya kudu. Setelah menyampaikan hal tersebut, kemudian Abu Hurairah menjelaskan tentang bagaimana dia sampai bisa banyak hafal hadis. Wong kan tetap heran. Abu Hurairah itu termasuk sahabat yang akhir masuk Islam. Tapi kok ngapal hadis sampai kaya ngono? Iku sebabnya apa? Jelaskan Abu Hurairah, "Inna ikhwanana minal muhajirina kana yashghaluhum safqu bil aswaq." Gini loh. Saudara-saudaraku dari kalangan muhajirin itu terlalu sibuk dengan bisnisnya. Wa inna ikhwanana minal ansar kana yashghuluhumul amalu fi amalihim. Sedangkan ansar tani. Orang muhajirin sibuk dengan bisnisnya. Orang ansar sibuk dengan pertaniannya. Wa inna Abu Hurairah kana yalzamu Rasulullah. Abu Hurairah ndak, dia terus mulazamah mengikuti Rasulullah Muhammad SAW. Makanya wa yahduru ma la yahduruna wa yahfazu ma la yahfazuna. Beliau Abu Hurairah menyaksikan ahwal apa yang dilakukan oleh Rasulullah. Beliau juga hafal tentang sabda Rasulullah. Karena terus mengikuti kanjeng Nabi. Liyane do bisnis dekne tetap ngaji. Liyane do ning sawah dekne tetap ngaji. Makanya dari situlah kemudian beliau itu bisa banyak hafal hadis karena beliau lama mulazamah dengan kanjeng Nabi. Ya, termasuk ahli sufah. Memang begitu, kalau mau banyak dapat ilmu ya harus mengesampingkan yang lain. Artinya mengesampingkan itu bukan berarti tidak, tapi porsinya untuk ilmu harus lebih banyak. Kalau porsinya untuk ilmu lebih banyak, maka ilmu yang didapatkan juga akan lebih banyak, lebih konsentrasi. Nah, bila orang ngono liyane bisnis, dekne tetap ngaji, liyane ning sawah, dekne tetap ngaji. Makanya tidak heran kalau kemudian beliau termasuk sahabat yang paling banyak hafal hadis daripada yang lain. Terus wa anhu radhiyallahu anhu qala. Wa anhu lan riwayatakno saking Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala. Kultu ngendika sapa ingsun ya Rasulullah iku utusane Allah. Ini sak temene ingsun iku asmaun krungu sapa ingsun minka saking sira hadisan ing hadis kasiron kang akeh. Ansa kang lali sapa ingsun ing hadis. Kala ngendika sapa Kanjeng Nabi ubesut bebero sapa sira rida aka ing selendang. Fabasabtu nuli beberno sapa ingsun ing rida. Fagharafa nuli nyawuk sapa ingsun biadaihi kelawan tangan loro ingsun. Sumakola nuli biadaihi kelawan tangan lorone Kanjeng Nabi. Lho. Fagharafa nuli nyawuk sapa Kanjeng Nabi biadaihi kelawan tangan lorone Kanjeng Nabi. Sumakola nuli ngendika sapa Kanjeng Nabi ngendika ing dummahu fadumamtu. Dumma ngumpulna sapa sira ing rida, fadumamtu nuli ngumpulna sapa ingsun ing rida. Famanasitu mongko nuli ora lali sapa ingsun saya aning suwi-wiji ba'dahu ing dalam sause domu, Bang. Saya aning suwi-wiji ba'dahu ing dalam sause domu. Nah, ini namanya ada faktor lain kenapa Abu Hurairah itu juga banyak hafal hadis. Faktor resminya tadi
mergo sering ngaji. Iku resmi, dalan resmi. Dalan yang kedua iki, ya Rasulullah ini asma'u minka hadisan katsiran ansal. Hai Rasulullah, saya itu banyak mendengar hadis dari jenengan, tapi kok lali weh. Qala ubsud ridaka fabasat. Iki selendangmu boleh beber. Fagora fabiyade terus kanjeng Nabi nyawuk. Tapi enggak tahu ini enggak disebutkan. Nyawuk apa kan? Karo. Pokoke mbok nyawuk apa didelen anggone selendange. Abu Hurairah. Terus kanjeng Nabi dawuh dummahu fadmabi. Terus saiki jubuken kumpulno ning dadane Mas. Dadane Abu Hurairah. Setelah itu famanasitu sayan batu bar selendang iku didelen tok dadane bariku plus ora tau lali. Iki dalan sing gak resmine wong maksudnya. Resmine wong nek pengen ngalim ya kudu mulazamatu. Rasulillah nek Abu Hurairah nek kita ya kudu mulazamatu ya ini gurune nek pengen ngalim. Tapi kadang juga ada hal-hal penopang atau faktor-faktor lain sing bisa ndadekno pendukung. Mane kaya iki dongane Kanjeng iki dongane Kiai barokahe Kiai. Hasil begini santri yo kudu sinau sing mongkong, yo kudu golek barokah, yo mlaku bareng-bareng. Aja sampe dadi santri sing mung ngandelno sinaune tok, ora patek gubres berkah. Yo aja dadi santri sing mung buru berkah wae, khidmah wae tapi ora gelem sinau. Sing bener yo sinau, yo khidmah ora ngalangi sinaune yo gak ngalangi khidmah. Wa anhu lan diriwayataken saking Abu Hurairah radhiyallahu anhu kala ngendika sapa Abu Hurairah ngendika ing hafidtu minan nabi hafidtu apal sapa ingsun nabi saking Nabi sallallahu alaihi wasallam wi'a aini ing wadah loro fa amma ahaduhuma mengko anapun utawi salah sijine wi'a aini iku fabasastu mongko iku beber sapa ingsun hu ing ahaduma wa amal akharu lan anapun utawi wadah kang liya falau basastu mongko iku lamun beber sapa ingsun hu ing akhir kuti amangka den pedhot hadzal bulumu apa ikilah gorokan ini hadis ini diriwayatkan dari Abu Hurairah juga bahwa beliau itu apapun yang dihafal dari beliau itu dibagi dua. Hadis Kanjeng Nabi yang dihafal oleh beliau itu dibagi dua. Pertama adalah hadis-hadis yang memang harus beliau sampaikan. Dan yang lain tidak bisa beliau sampaikan. Andaikan beliau sampaikan, maka dia akan dibunuh banyak orang. Ya. Ini Abu Hurairahnya. Abu Hurairah. Hadis yang diterima oleh Abu Hurairah dari Rasulullah itu ada dua bagian. Bagian pertama ini yang disampaikan oleh beliau Abu Hurairah kepada orang lain. Tapi kalau yang satu ini, yang kelompok yang kedua ini ya, itu yang bagian yang kedua ini tidak boleh disampaikan kepada banyak orang. Karena seandainya disampaikan, maka dia akan dibunuh. Akhirnya, terus apa sebenarnya ilmu atau hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah dari Rasulullah? Andaikan beliau Abu Hurairah sampaikan kepada orang lain, maka dia akan terbunuh. Nah, itu adalah hadis-hadis tentang fitnah, tentang wong munafik, tentang dina kiamat, tentang khalifah atau pemimpin yang zalim. Iku Abu Hurairah janjane wis kandhani. Sapa wong sing munafik? Sapa pemimpin sing zalim? Lancak bisa. Utsman bakal dipateni. Iku kabeh ya wis dikandhani. Cuma iki mau nek disampaikno makanya yang disimpan oleh Abu Hurairah sing hubungannya karo syariat dia sampaikan. Jadi kemudian ada orang yang mujawazatul had yang keterlaluan lah kemudian mentafsiri hadis ini sembarangan bahwa satu itu ilmu syariat, yang satu yang tidak boleh sampaikan itu adalah ilmu batiniyah yakni wahdatul wujud. Ada yang begitu. Wa amal akharu falau basastuhu kuti ahadzal bulum iku cara ngomong sing ngawur itu
itu mentafsiri hadis itu atau memahami hadis itu bahwa ilmu yang tidak disampaikan oleh Abu Hurairah itu adalah ilmu batinnya rupanya wahdatul wujud. Wahdatul wujud itu manunggaling kawula marang Gusti. Aku ya Allah, Allah ya aku. Ya gitu masuk sing diikuti oleh sebuah Siti Jenar. Tapi itu pemahaman yang salah. Itu pemahaman dari mana kok bisa menafsiri hadis tersebut bahwa wa amal akharu falau basastu kuti ahadul bulum kok ditafsiri sebagai wahdatul wujud. Keliru pemahaman yang seperti itu. Babul insati lil ulama'i